Kampung Ciherang Sumedang adalah tempat wisata alam yang menawarkan suasana pedesaan yang asri dan tenang. Selain tempat bermain, tempat ini juga menyediakan area camping yang luas dan dikelilingi hutan pinus yang asri, menambah nyaman suasana. Cocok untuk digunakan bersama keluarga. Lokasinya yang mudah diakses dari pusat kota membuat banyak orang memilih untuk berkemah di sini. Dengan udara sejuk dan pemandangan hijau, Kampung Ciherang adalah destinasi ideal untuk melepas penat bersama keluarga.